Kert, tule lähme vaatame siia poole, mis siin nüüd toimub. Meeletud rahvahulgad, mis on kogunenud siia ilusel 1. septembril ja see on lihtsalt, see on vägev. Emotsioonid on laes, inimestel on kerge ootusärevus. Vaatame, mis saab edasi, kuhu minnakse, mida tehakse. Kui vaid jõuan ma koju, kus tunna saan, seda mis ammu meeles näin. Ma peaksin sydämega vaatama, sest liian paljub kokemist on pikk. Tervist, Jesper Roon taas kord siin pool. Käime kooliväel ringi, vaatame, mida arvavad õppijad esimest koolipäevast ja kuidas neil läheb. Karl Luri, kuidas möödus 1. september? Ootuspäraselt suhteliselt, aga väga väsinud olen siia maani veel. Millest küll? Sellest, et hommikuni vara peab tõhusma. Karl Luri, Tartu Kristjan ja Petersoni gümnaasiumist. Jesper Roon siin pool taas kord. Kaspar Ruus, kuidas möödus 1. september? Rahulikult. Sai kooli tuldud ja õpitud ja söödud ja te. Tänan. Kaspar Ruus, Tartu Kristjan ja Petersoni gümnaasiumist. Kuidas on möödunud 1. koolipäev? Väga edukalt. Kõik õpetajad on väga sõbralikud, söök on väga maitsev ja üleüldse õpilased on ka väga toredad. Ühesõnaga, kuidas kool tundub? Kool on väga hea, väga rahul valikuga. Kapid meeldivad? Väga, väga ilusad kapid on. Suurepärane. Oi, tere Andrus! See on meie kooli õppijaseisuse president. Kuidas on möödunud sinu 1. koolipäev? Vaimustav, vapustav, suurepärane. Ja kuidas sulle meeldib nii uued kapid? Tead, ei saaks öelda midagi halba, sellepärast, et selge on see, et kedagi ei saa siia kappi kinni panna, nii et koolikiusamine on välistatud nende kappidega ja mulle meeldib see, et mul on koht, kus oma asja hoida. Ja miks on sinu kapp just siin ja mille poolest on see eriline? See on eriline selle poolest, et selle kappi on avanud linnapea Urmas Klaas. Võt, millised privileegid mõnel siin on. Läheme vaatame, mida räägib direktor meile meie uuest kooliaastast ja mida uut on meil koolimajas toimumas. Kas olete valmis uueks kooliaastaks? Mina olen valmis uueks kooliaastaks, koolimaja on valmis uueks kooliaastaks, õpetajad on valmis, nii et jah. Mis on meie koolimajas see aasta uut? Palju on uut. Võibolla inimressurss on vahendunud. Meil on kõigepealt 6 uut õpetajat, kellele mul väga hea meel on. See on tõeliselt head. Siis on meil uus terve üks lend, kes suutsid siia tulla läbi ühiskatsete sõela ja ellu jääda. Meie väga heasse kooli tulla. Ja füüsiline ressurss on samuti uuenenud. Sellel aastal on meil igal õpilasel võimalus saada individuaalselt kappi. Võimalus minna kappi ja sealt välja tulla ka. Läheme vaatame, mida räägib meie kooli haldusjuht meie uutest koolikappidest. Kuidas juhtus nii, et endiste koledate nagidega garderoob asendus uhkete värviliste kappidega? No see juhtus nii, et me nägime ära tolle garderoobi vead. Ja umbes 2 või 1,5 aastat oleme otsinud lahendust. Ja kui tekis mõte, et ikkagi tuleks leida koolimajas ruum metallikappidele, et igal õpilasel oleks oma ette turvaline kapp, kus tal on mugav alati ise tulla võtta, mitte sõltuda rõivistu töötajast, siis nii see plaan tekiski. Lihtsalt selle ruumi leidmisega oli keeruline. Algul mõtlesin, paneme koolimaja koridorid täis, näiteks neid kappe igast asju. Aga siis otsustasime, et vaatame üle oma rahalised võimalused. Suurendasime, otsisime võimalust rentnike juurde saada, et kool võiks raha juurde teenida. Panime võimla korralikult tööle, et võimla tooks koolile raha sisse.
siis panime tööle kõik võimalikud muud koolimaja ruumid, kus veel vähegi sai, et keegi tuleks õhtuti neid välja rendiks ja raha tuleks. Liitsime muidugi ka kooli eelarve rahad sinna juurde ja saime aru, et me oleme võimelised need kapid ise ostma. Siis teeks uus probleem. Tuleb välja, et kui panna kapid korralikult ritta, siis rõivistu põrand oli väga kõver. Ja siis selgus, et me peame uue rõivistu põranda tegema. Kuna seda raha koolil enam ei olnud, siis me otsustasime pöörduda linnareservfondi poole ja meie õnneks linnapea toetas meie algatust, et me nii palju raha oleme ise kokku saanud, et kapid osta, siis linn eraldas meile veel reservfondist põranda kapitaalremondi raha. Siis me tegime veel seinte kapitaalremondid, nihutasime seino, tegime töömehe ruumi väiksemaks, et rohkem kappe mahutada ja sellele leidsime juba ise rahalised katted kooli oma tuludest peale.